falnea solua Samoa le luna ono. O asol masino Januari ai alo mai o whaapoponga o Tala lau Geopolinisia. A o tumutumu waile tau langa i wha taunga o whaunga whale, ma whainga sa o wha i masani ai lava, i le umane o le pisi o kilisi masima le tausanga whau. Ai o le taimi fo i o wha taunga, mo tā penanga mo lea e o whanawa o ngai le masina whau. Peita e wata atia ai fo i le tā penanga le malo. O lana tupe whaasoa mo le mtanga ruenga wa o ngā maanga nuu. Mai le whaasoa le malo, lana tala whaasoa sol tupe talu mai o ke topa lua o lua lima. Mo le tausanga whaal tupe wa savalia nei, lua o lua lima, lua o lua ono. Wa tofa atu iai le mtanga ruenga wa o ngā le selau tolu sulfa miliona. Wha selau mo le fitua feiva selau Tala. E au fiai le sfulu valu miliona ma le valu sultolu wafe lima selau mo le Universitea wa Samoa. Le Samoa Qualification Authority wa vatu iai le 5 miliona. Se fulu valu miliona lima sela wafe mo le One Government School Grants. Sela wafe Tala mo le Asociota Waso po le Blind Persons Association. Sela wafe Tala mo le Samoa Association of Sign Language Interpreters. Miliona ma le afa mo le Teachers Higher Education. Valu sela valu sfulu wafe Tala mo School Connectivity po so tanga wa onga. O le masina fau, lea toi a matai a onga a whanau. Ua tatala aloa ia nei mo mai moanga a lea tunu ulau tele, le maota fau mo tina mata mama tutua e tausi ai i longo i pulo tui fusi sa fotu la fai. O le aunga o le so ua vatua i le awanoa mo a inga o fia vatu o lato matua tausi. E tausi e tamai ta isa o le au onanga e pe ona whaia foi i upolu nei i le mapui whangalele vai lele. E pe ona whaailoa mai le sunga la vea seve ene taliaoa o le vaenga of sota inga le Kalesia Katoliko Roma i Samoa. O le ata tala ai whai tutoa mo le mamalu le atunu, ma le puleanga Samoa pia. E a fiu mai e mōli mau, ma mai moa i le no fuanga le nei. Ai o le aso sifulu iwa o le masina lava o Januari lua felu ono. O le ata tala ai loa le avanoa, mo tamaa matina matutua. O le a whao ngā ina le nei no fuanga. Ua sauni fo i e fionga i tamai te sa, ma fionga i te akono, e tali fia lo o tau a fio mai, ma tala mai ao, tātou ma futa i longo i pulotu. O le telefoni e whaafso ta iai le no whanga, o le fitu tasi 553 ano fitu, mo Sister Antonina i e lome, ma Sister Pauline. E vea foi le nei a vanoa taua, e mo moli atua i alo whaanga o le fionga i le aki e pikupo, mo sese vitoli o tui, whape fo i e fionga i tamai te sa, ma fionga i te akono, o le no whanga i longo i pulotu. Ina ia maua, e ta ma tina mātutua o le atunu, ma le puleanga Samoa pia, se tausanga fau fia, ma le manuia. Pensau no le sunga la vea seve ene taliaoa, o le vaenga of sota inga, a le Kalesia Katoliko Roma ia pia. Ai nisi o Tala, o le matafa yoi lava lea onga tu ma oti ma lona pulenga, le totongi o la tau whaia onga, e pe o lea onga lea na whaailoane i le malo le tau whaai ungol tau sanga talua i le i mawani o la tau totongi. Pe tai o sao noa le fiongal pale mia e le whaapea o le a onga tu ma oti o na aloa i lea o le malo i ona ia fo i tiu te whai. Pe o le a apa atu e whaatulanga awala e avatua i le malo so soani tau tupe, moa onga ia o lo ave ia i whanawe ia i a whianga tu mau. Ale rau tangi mai nei whape warova yaso, riko ngela kou, and who was responsible for them? Ia, o le pulenga lana nā mena ma pau ia lato. Ai le alo le malo lewo whaiatu. Se ta pena le leile taimi e tauna mai umma whaatumtumunga o a onga ngi. Tala noa iai, ma mawhau whau, po le ale le ale sila sanga fo mo le numana. Po foi whaafitau li le lato te whea ngai. Ango te loe le tasi se whaafitau. Te lo foi la ia isi fala popitonga ese atu ni fala popitonga ua velta tu tufa. La foi a fia mele ai te tonu la ia se temi muli. A voi fa fonga mai la tonu mato fiutanga i nei taia. E te me te vala o toye o mai se faile Tala. On ta pena rola i ole afu tasi o i to infa fitauli tu langole fa faina pulenga o ngai. O tangata iai a whianga tumawe iai lato we pō le vaai, ngungu, longo noa, maisi a whianga e pe o le mawhauwhau. O vaenga o le tina o le ato atoa maisi wanga vaai o na maua lana ia foi,
Tolu se lau Tala i le masina, mai ua tau nuu mai ai i le tau sanga fau le nei, le va ai le malo i se fofo le wha le tonu o iai nei le wha asoa, mō tangata iai a fianga tu mauma mana onga wha pitoa. Wa tau na sila e malo i le awala e whatūlanga ai se afu e tasi wha so mai mea tau disability. E peila le mele u fai, if you qualify as a disability, kor se lau kalala u kupen masi. Lono winga, e tau whela na sila le awala e tweet ya o ngai, loto tau mu fai se nese, ia malama, awai e ese na tupulenga. Le fionga al palamia, la aulia al mali e toa pulata i vao le ua tea Forsi Schmidt. O le tulilo aina pea o le taua o whaia nei whaasanga i whaala au whaasa. Ua ngā lulu e whaatasi ai nei malo e lua Amerika Samoa ma Samoa i le mata i tuina. O loa lo la umai e le Lady Samoa mai whangatongo. Mō mata utu whapea fo il mlai wa lele whavao malo i tutuila ta funa i whaleolo ma whangali. O le masi i atu le malo i wala au lia mai Amerika Samoa mo le umusaina o lona moto fono fau. I malai o le talu i whangatongo. I le tausanga na te nei na mawai fo i male awa noe whaatala noai. Le vaenga mō le anga i luma o Samoa na lua. Mai whaftaire riko wana o laua o tarsanga i. E tauna amata mea na to scream. E au ngā me tupu. Pai aso ai so mea lua. Ina ua whato a tato ue whao ngā me o levan tau whao ngā. O le tausanga nei e ilo aisa tala mai le fionga le palemia. I le taunu unga o le whautuanga na avatu i le kone sula o Samoa i Amerika Samoa le sunga fata. Mo le tuina mai o se lisio mata upu whaatulanga mo le a inga i luma. Ngā luenga whaatino o Samoa i le territory. E au fia i whanua lo i tāfuna mo se official kone sula. O whale nofo mo tangata whai ngā luenga atu i Samoa le whalei ei sātala. Le ana fola le pulenga o le whalei a stakis o le aulatou fausia ni whale. Ma le mata i tuino tangata nofo whaasoli tu la fono atu i Samoa. Ai o le au soli tu la fono Samoa o lo tuli whaasalanga i whalpui tāfuna. O loa whaatau atu i Amerika Samoa pei o talo maisi o loa o yeime a whale. Ai o awa noa tau i tomai whaapitoa e pe o whaapa angai. Malem tanga luenga o whaatu anga mawhai ngā whaiva. O le lua tau sanga taluai len whaasoa atua i a Amerika Samoa. Oa o le ngā tai whale o Samoa e pe o whai sua. Ma whaafai le ai le alo whanga alu i tutuila. Ma le whaamoe whaamatua ma whaatupula ia. O vaenga umai o le whaapa anga le vāna nofo le iei o malo e lua. A o tāpua ia le toi āmatalia o lana fono a toa o Samoa le tausanga nei. Tala nao le neitu lama ilo le tio Polinisia ai manuia tau ulmanga nei fo e solua.